Эрги шыва тонун кеткен, элей берген майта кедей. Бажы турлуп орлур четкен, бир-ле кырган менче көрдү. Чанымга кээп чедип келгеш, чугаа ээрип мендилешти. Хоорай кирер акша болза, хөй-даа эвес, кызым, дидир. Холунга мен шору акша харамнанмайн тутсуп бердим. Хөөкүйнүң холдарының хорлаңгызын көрүп алдым. Улуу-биле четтирдим деп, үнү багай харыылады. Чаңгыс оглум чидиргештиң, чурттап чадап чор мен дидир. Келин кызым мени уткан, көвей уйнуум меңээ келбес. Ашак база шагда калган, аарып-аржып түреп чор мен. Карактарда чаштар долган, кырган көргеш, баарым ажып, кунчуун тогбас, кунчуун уткан келин кысты кайгадым-даа. Кижи бүрү чалыы чорбас, кырып чөнүүр үези кээр. Кажан-даа аваң-ачаң кагбайн-утпайн үнелеп чор. Күжүр кырган улаштыр-ла, кайнаар баарын аайын тыппайн, хөөреп-хөөреп холум туткаш, хая көргеш, чоруй барды. Соондан элээн көрүп тур мен. Сөктүр чедип ижин баарым. Соокта кырган кайнаар баары сөглеттинмейн артып калды. Арбын чоннуң аразынче ажып кирген хүн-даа ышкаш, ажытталып чоруй барды. А мен кээргеп чыдып калдым. Кунчууң болгаш бээңни-даа, кадың болгаш кат-иеңни, аваңны-даа, ачаңны-даа ала көрбейн үнелеп чор.